fan ore. Ie. Text. Mae fath o system da chi mewn. Mae'n arfer bod ar gwefan ni, ond lack of communication yn ei wedyn. Lle mae'n i'r unig ysgol heddi, o ddim ar y radio, a dim ar gwefan BBC na dim byd. YouTube. Ydw, ti'n mynd i wneud yno? ffordd i fyny drwy'r Rhagnas Gloriaws yn Ynys, dim ond ar agor Giliad Pryderol o Faibos. Yn y de wedyn, ffordd yna cymoedd herwydd i'r cylwaith at Coed y Cymer, i'r traffig ddim yn symud ar yr agor yr saith eiliad gogledd o Ferthyr, ond herwydd yr eira, chwarae o Ferthynon a Fentrau Bach, fydd drwy Abertdar, roedd ni lori ddod i lawr, Caerfili yr awr perffaith wedi chau, rhwng Tre Tomos a Machen,
O, mae'r hewl rhwng 15 a 15 yn berffeth.